Sumaq sábado qanpaj kachun munasqa hermano, hermana, uj paqarintawan qallaririshanchej sábado p'unchaypi noqa sumaq kusisqa tarikuni sabadota qallarispa. Munasqa hermano, hermana, ñawirisun kay Hebreos nisqata iqayna parlasharanchej Jesusninchej mana urmarqachu nispa. Kunan yachasunchej imaraykuchus noqanchej salvos kanchej, imaraykuchus manaña manaña pecadopichu kanchej, sino qhespisqa kanchej munasqa hermano. Kay Hebreos tawa nisqapi maychus lak'isqa kashan kay 16yojpi ajnata niwanchej. Ajinamanta mana manchachikuspalla Diosqa ñawpaqenman qayllakunanchej, q'aya yanapayninta jap'ikunanchejpaj. Payqa khuyakuyninwan perdonawasunchej, pisichikuwasunchejmantaj jina yanapawasunchej. Ajnata niwanchej munasqa hermano. Kay Hebreospi sumaj munayninwan Diosninchej niwanchej munasqa hermano. Qan manaña juchapichu tarikunki, manaña juchawanchu kawsanki, Diosninchejta, Jesusninchejta jap'inki sonqoykipi chayqa. Payqa kicharinqa yanta, payqa chakasta ruwanqa qanpaj. Cheqan tarikunki jusk'upi pay orqhosonqa, mana ni jayk'aj dejasonqachu. Munasqa hermano, hermana, kay sábado p'unchaypi yuyariy imaynatachus kay Diosninchej gracia nisqawan salvawanchej. Qhasillamanta noqanchej salvasqa kanchej, mana ni imata ruwanchejchu. Imaraykuchus Jesusninchej pay pay pagarqaña kay juchasninchejmanta. K'ayakama kachun, hermanos.